Мында колдуунда-ла 5 ай, 6 айда төрүүр. Анай. Төрүпкен соонда анайларны канчаарыл? Төрүпкен соонда анайларны мындызын адактап каар. Анайның чанынга чоруп бээрлер. Ол чүү дээр, адактап каар? Ынчап каар аан, холундан баглап каар. Ийе, оон чугаалажы. Оон соонда анайы угладып, кылаштап эгелээрге, баглап эгелээр. Чүге баглаар? Иези-биле тояап чоруур боорга. Кайы хире үр баглаар ынчаш? Хүнде бе? Чок, ынчан черле каш айдан кайыдыр баглаар? Ынчаарга хүнде каш катап баглаар анайны? Хүнде чаңгыс катап. Анай 1 харлыг турарда, анайны чүү деп адаарыл? 1 харлыында таспан. Таспан да. Таспанны баглаар бе? Таспан улаштыр адап эгелээш, таспандан эгелээш, канчаар-канчаар адаар, шуптузун тайылбырлап бер меңээ. Таспан. Таспан. Эр-кыс хамаан чок таспан дээр бе? Чок. Эр чүвени чүү дээр? Эр чүвени. Төрүүр дээн чүвени мындыжак дээр, кызын. Эрин доңгур дээр. Дөңгүр бе? Доңгур. Доңгур дээр. А оон таспандан өзерге чүү болур ынчаш? Таспан. 2 хар чеде бээрге чүү дээр? 2 хар чеде бээрге, аңгылай адаар. Аңгылай адаар. 1 харлыында таспан дээр, эр-кызын-даа болза. 2 харлыында. Аңгылаштыр адаар. Ам 1-ден 20-ге чедер сана. 1-ден 20-ге чедир оожум санады. Бирээ, ийи,